kodi mwamva mmodzi mwa anthu amene amakwelezera moto tini tikaphe anthu akuiraniwo tikaphe supreme leader ameneyo yes kwazinga ola ku Gaza chafunika kuaponyera even nuclear bomb amene achakugaza ku Japan ndipo olo nuclear bomb tinaponya ku Japan sitinalakwitse imene mmodzi mwa anthu amene wowo okay tinokuti munthu amene ankankhula zimenezoyo lero pa 11 July nayenso waduwa nayenso wamwalira watsikira kuli chete eni manina mubweza akulu pa dziko lapansi pano sipuloza khala kuti mpakana tizitsogoza zinzathu kuti iwe pita khanga tiwe ende bwana oti iwe sudzamwalira nope nayenso wapita lero kungodzuka lero munthu wamkulu kwambiri senator Lindsey Graham amene wagwira ntchito kuchoka 2003 this guy long serving senator amapanga save amene amatsogola ku South Carolina lero wapezeka atafa ati kungodula pang'ono basi madetails sakutuluka bwinobwino kuti chamuphani chani kwenikweni akungoti basi madetails sanatuluke kumana kuti basi wangodula pang'ono kena kubasi wadiwa okay ena akuti mwina Irani yamba kukonza Irani si makamaka nkhani ngati zimenezo I don't know koma akuti ndi matenda so tiona kuti kutsogolo kuno chingachitika nchani koma mkulu ameneyo ndi mkulu woyipitsitsa okay muchizungu monde okay Lindsey Graham was a great guy and now we can say rest in peace. This is really a great loss. Okay? I mean, this means guys, this is a great loss. Kwa Azibalage aluza kwambiri. And this is very, very sad news. Hii sinkhani yabwino kwa iye wafayo. Kamano nkhani yabwino kwa kudziko lapasi kudziko lapasi actually nkhani yabwino. Amene munthu amene amachita noti kugaza kuti abantu takonzani kumeneko. Ndi nyukiliyayo. Kuti takonzani kubele mayiko amene wasukuti takonzani even za nuclear zichamuona kuti sitinalakwisa za nuclear zichatu sitinalakwisa to the world. If you don't understand this is a threat to Israel's survival. And then they flattened Gaza. Just flatten it. We flattened Berlin. We flattened Tokyo. Were we wrong to drop an atomic bomb to end the Japanese reign of terror? Were we? So my view, if I were Israel, I would have probably done it the same way. Without military victory, there is no hope of breaking radicalism. To our friends in Israel, finish the job. Do what you have to do to bring about the regime change that will... amankhazi menezo. Ikakhala nkhani iyi yankhondo yakugirani amene iyi ndezipembedzo tiyipitirize. This is a religious war. Who wins it at the end of the day? Do the radical Islamic terrorists who want to kill all the Jews because God told them to? Who want to kill me because I'm an infidel? Who want to purify Islam to reject moderation and make everybody a jihadist? This is a big deal. I'll deal with Section 230. So what we're facing right now is a moment of decision that will set the course of the future of the Mideast for 1,000 years. Si anthu amene aja. Anthu akuyani si anthu amene aja. Tiyeni. Amen. Iwe uchito kuyitanira anthu kuti aziphaze nzawo. Iwe uchito iwe ndo mati ukhala mpaka liti. When this regime goes down, we're going to have a new Mideast. We're going to make a ton of money. Nobody will threaten the Straits of Hormuz again. But Donald J. Trump saved the world from real chaos. Iweyo maduka mpaka liti. Sibasi, iweyo naweso wamwalia. Ose makhala yonjo. Tose tizamwalia, tose tidzafa. Palibe omeyaya, tose tidzafa. Koma tisapange
imfa yathu okhala kuti naye adzasangalale. Imfa ya munthu wabwino umakhala mtendere, umakhala mpumulo kwa munthu wakeyo. Chimakhala sizikhala zabwino kwa anthu otsala. Pomwe amene munthu wabwino ngati amene amadandaula. Koma imfa ya munthu oyipa umakhala mtendere kwa anthu otsala, mavuto kwa munthu amene omwalirayo. Akuluakulu tonse tidzapita, tonse tidzamwalira, tonse tidzafa. Olotani why tizifunira okay pankhani okhuza ndi ICC amachita umuza ujeni judge wamkulu ku International Criminal Court kuchete ICC kuti kuno nkobwera mu Africans, ma African leaders anthu akuda ndi obwera kuno maza kwecha mafuso kuno kwa ICC mamangidwa ndi Putin. Koma ena ava ina Israel iye amachita kutero. Ana munthu wakankhaza, wana munthu wankhaza ndithu. Malizani ntchito makuti iye amadzimva ngati iye zaka 71 amadzimva ngati adakalipobe, amadakhala mpaka nalita. Ifa simaona nkhope, simaona age, olo mwana wang'ono, olo ndani. Chachikulu nchonena kuti pano patili kuno ku dziko lapansi kuno tizikhala bwanji. No hate, no hate please. By the way, nkhani ina Pastor Hormuz atsekaso chifukwa ma Americans amene sakulongosoka zochitika zawo yayi. Sakulongosoka. Ndi Iran yaza kuti okay tatsekaso. Pamene ma Americans akuti yayi musanebe pakuti simudzapanga so attack ship ine sati yayi. Nzikuona zoti mwajaira sipano tatseka. Ma agreement osacha amene zonse zimene akambirana zichazo Bible ibina akwaniritsa koma angofuna zoti Iran zipanga zinthu. Ndi iyo yatseka kaye pakadali pano. Plus auza kuti nkhondo sizifaya chayatha. Ndi Iraniyo imatseka labati paya paja kuti at least achipese za nkhondozi. Ndi mwini mukuti sizifaya palibepo. Zivutatu. Irani yanguti tseke basi. Tingotseka kuti ati tizikambirana, okay ati munogwetsa ndizikambirana koma nkhondo ilipobe and Pastor Hormuz patsegulidwe. Ayi. Amatero. Ndi Irani yatseka Pastor Hormuz. So two breaking news. Guys, thank you so much for allowing us.